dernière ombre ayant parlé, il me sembla dans la nuit brune que sous le grand ciel constellé, où s'étalait la pleine lune, les trois héros levant leurs mains se saluaient dans leurs longs voiles, et leurs gestes surhumains se prolongeaient jusqu'aux étoiles. Au loin, dans la chaude clarté, où rayonnaient d'éclatants phares, marchait tout un peuple enchanté au bruit de joyeuses fanfares. Sous les arcs de triomphe ornés, d'écussons et de banderoles, glissaient de grands chars festonnés, comme sous des ponts les gondoles. Les communiés suivis des gueux, nos princes, nos soldats, nos peintres, passaient comme un torrent fougueux, sous les arcs fleuris de ses cintres. Mais les modernes travailleurs, ceux des sillons, ceux des fabriques, semblaient plus grands, semblaient meilleurs que tous ces géants historiques. Nous carrions, oiseaux d'airain, du haut des beffrois, des églises, éparpillaient dans l'air serein leurs plus brillantes vocalises. Dans la brise, un bourdonnement d'hymnes lointains flottait sans trêve, puis tout s'apaisa lentement. Mais je m'éveillai de mon rêve.